биһиги оскуолабыт 105 сааһын туолар. Былыр ыраах 1872 сыллаахха Арҕаа Мүрү эбэ үрдүгэр Томтор диэн сиргэ аҥ маҥнай оскуолабыт аһыллыбыт. Томтор уон ахсыс үйэ бастакы аҥаарыттан киһитин-сүөһүтүн ахсаана элбэҕинэн, кэлиитэ-барыыта хойуутунан, сытар сирэ табыгастааҕынан улуус атын буоластарыттан чорбойон сыыйа-баайа бүтүн Бороҕон улууһун киин сирэ буолан барбыта. Архыып докумуоннара туоһулуулларынан, бороҕоттор уон ахсыс үйэ иккис аҥаарыттан саҕалаан оҕолорун сурукка-бичиккэ сыһыаран үөрэттэрэн киирэн барбыттар. Ити түмүгэр бэйэлэрин истэриттэн улуус оччотооҕу нэһилиэктэрин аайы кэриэтэ нуучча суругун-бичигин билэр, араас докумуоннары, туруорсуулары суруйар кыахтаммыттара көстөр. 1861 сыллаахха Бороҕон улууһугар Говоров диэн кыахтаах сэниэ саха киһитэ Бырааба иһинэн оскуоланы астарарга уонна ороскуотун чугас дьонун аймахтарын кытта уйунарга туруорса сылдьыбыта. 1872 сыллаахха Бороҕон улууһун киинигэр Томторго начальнай народнай училище аһыллыбыта. Оскуола маҥнайгы үөрэнээччилэрин биирдии нэһилиэктэринэн сыыппара түһэрэн хомуйбуттара. Оскуола бастакы учууталынан Ширшиков Иван Семенович диэн нуучча киһитэ анаммыта. Кини оҕолору үөрэтэригэр нуучча уһулуччулаах педагогтарын үлэлэрин киэҥник туһанара. 1936 сыллаахха Бороҕоҥҥо икки этээстээх оскуола баар буолбут. Оҕолоор, оскуолабыт ким аатын сүгэрий? Гражданскай сэрии кэнниттэн саҥа олоҕу тутууга, үөрэҕи-сырдыгы тарҕатыыга уордьаннаах кыһыл бартыһаан ис сүрэҕиттэн кыһаллан ылсыбыта. Бэйэтин дьоҕурдаах салайааччы уонна ураты күүстээх санаалаах тэрийээччи быһыытынан биллибитэ. Дьон-сэргэ аҥардас тас көрүҥүттэн, сытыы өйүттэн, хорсун тылыттан-өһүттэн дириҥник убаастаан «оҕонньорбут» диэн ааттыыллара. Кини эппит сорудаҕын саҥа социалистическай олоҕу тутуу сүҥкэн суолталаах дьыалатыгар кыттыһан, ханна да тиийдэр нэһилиэнньэ уопсай күүһүнэн толорорго дьулуһара. 1929 сылтан 1934 сылга дылы төрөөбүт Уус Алданыгар Таатта, Чурапчы, Нам, Кэбээйи оройуоннарыгар сүүрбэттэн тахса оскуоланы, интернаты, балыыһаны, баанньык дьиэни салайан, үгүс тутууга бэйэтэ ыйан-кэрдэн, маастардаан туттарбыта. Үбүлүөйдээх сылбытыгар оскуолабытыгар 734 оҕо үөрэнэр, 113 үлэһит баар. 105 сыл тухары биһиги оскуолабытыгар элбэх оҕо үөрэннэ, кинилэри элбэх учуутал үөрэттэ. Бэтэрээн учууталбыт Матрена Семеновна Гоголева былырыын 100 сааһын туолбута. Биһиэхэ партизан Егоров, Егоров Гаврил Васильевич кэлэн холкуостаахтарга улахан мунньах оҥордо. Оҕонньор иһэр! Оҕонньор иһэр! Дьэ, табаарыстар, тыл бэриллэр гражданскай сэрии геройугар культ армеецка Хабырылла Баһылайбыс Егоровка. Здравствуйте, Истибиккэ курдук, Москуба куораттан кэллим. Ол мунньахха эппит бу дэриэбинэҕэ улахан икки этээстээх улахан оскуоланы туттарарга диэн. Табаарыс Мэхээлэ, Калининтэн оскуола туттарарга көҥүл ыллым. Эбэт сонун. Манна Мүрүгэ икки мэндиэмэннээх оскуола дьэндэйэрэ буолла, төһөлөө үчүгэй буолуо этэй? Сөпсөһөөччүлэр илиитин уунан көрдөрүн. Дьэ бэрт. Оҕолор, эһээбит Эриэнин үөрэниэххэ үөрэниэххэ диэн эппит тылын оҕолорго куруук бэлэм буолуҥ. Оскуола тутуллуо. Чэ, бэрт, до свидания Бакалары. Онон холкуостаахтар наһаа үчүгэйдик ону үөрэн-көтөн, уруйдаан-айхаллаан көрүстүлэр. 1921 сыллаахха уже лахайдаах сэрии саҕаланна, бэс ыйыгар. Оттон ылата халлаан кытта билбит курдук сут кураан, биир даҕаны ардах хааппыла ардах түспэт, аллакай ыарахан сут күннэр саҕаламмыттара. Ол курдук ордук ыарахана 1942 сыллаахха буолбута. 42 сыллаахха ынырык сут буолбута. Биир аһыҥа түспүтэ. Туох даҕаны күөх от нааса үүммэт, аһаҕа барытын тута көрөн нааса көрөн турдаххына барытын хоморуччу салаан сиэн кэбиһэр этэ. Оттон иннекинэн бурдук да үүммэтэҕэ, от да үүммэтэҕэ, ынырык ыарахан сыллары үөскээбиттэрэ. Онон онно сэриигэ оттон туох ааттаах бастыҥ дьоннорбут, эдэр дьоннорбут доруобай аҕа үлэлээх хамсаан эрэр улуу үөрэхтээх да дьон буолуох дьон бука бары сэриигэ барбыттара. Оттон сэрии буола турар сиригэр наша оҕолор эйигиннэр кытта сэриигэ кыттыбыттара. Партизанскай тэрээтэри тэрийэллэрэ. Алдьархайдаах ыарахан сыллар дойду үрдүгүн барытынан буолбута. Эйэлээх олоҕу эмискэ эргитэ туппута уот сэрии. Сурунаал укааска курустук уурбута, сиэрэй сэниэли ыксары курданта, санныгар саа-саадах сүкпүтэ. Дойдутун көмүскүүр биир бигэ санаалаах эдэркээн учуутал сэриигэ барбыта. 1941 сыл фроҥҥа бастакы ыҥырыыттан саҕалаан Мүрү оскуолатыттан 67 учуутал уонна үөрэнээччи кыргыһыы араас хайысхаларыгар геройдуу сэриилэспиттэрэ. Кинилэртэн Кочегайцев Иван Филиппович, Сокорутов Иван Григорьевич сэрии толоонугар геройдуу охтубуттара. Георгий Петрович Захаров сахалартан соҕотоҕун үс төгүл субуруччу хорсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Сэрии хаамыытын тосту уларыппыт саамай хаан тохтуулаах улахан сиэртибэлээх Курскай тоҕой кыргыһыытын туһунан гвардия старшай лейтенана Кыһыл Сулус орден кавалера Афанасий Иванович Федоров хойукка диэри бэркэ хараастаахтара. Сүгүрүйүөҕү чулуу саха саллаатыгар Гоголев Николай Савичка. Сэрии хара ааныттан Улуу Кыайыыны аҕалсыар диэри фронт толоонун түөһүнэн тэлбититтэн биир кэрэхсэбиллээх түгэнинэн кини 1945 сыллаахха Советскай Союз, Америка, Англия баһылыктара түмсэн фашистскай Германия дьылҕатын быһаарар Потсдамнааҕы кэмпириэнсийэлэригэр бочуотунай харабылга турар чиэскэ тиксибитэ буолар. Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоммутугар махтанабыт, умнубаппыт, кэриэстиибит. Төрдүнүс биэһинус сыллар. Уоттаах сэрии кэнниттэн эйэлээх олоҕу чөлүгэр түһэрии кэмэ саҕаламмыта. 1945, 46 үөрэх сылларыгар оскуолабыт оройуоҥҥа соҕотох орто оскуола буолан, бастакы выпуһун таһаарбыта. Мүрү орто оскуолата икки төгүл көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамяны ылбыта. Онтон 1956 сыллаахха маҥнайгы туристар походтара тэриллибитэ. Иккис поход бэс ыйын саҥатыгар буолбута. Алтонус сыллар. 1966 сыл Уус Алдан спортивнай историятыгар биир саҥа страницаны арыйбыта. Ол алтынньы ыйга Мүрү орто оскуолатын баазатыгар оҕо спортивнай оскуолата аанын аспыта. Бу кэмҥэ оскуолаҕа физико-математическай кылаастар аһыллыбыттара. Оскуолаҕа производственнай үөрэхтээһин киирбитэ, үһүс кылаастаах тракторист идэтин биэрэллэрэ. 70 сыллар. 1972 сыллаахха оскуола 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Ол сыл Саха АССР Верховнай Советын Президиумун Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Оскуола производство үрдүк үөрэх диэн хамсааһынынан үлэ барара. Павлик Морозов аатынан пионерскай дружина 289 пионердааҕа. Сэттион сылларга оскуола пионерскай тэрилтэтэ уҥа флангаҕа турар дружина аатын аан бастаан ылбыта уонна кэнники сылларга дружина ити ааты 10 төгүл ылары ситиспитэ. Аҕыс сыллар. 1992-90 сылларга Мүрү орто оскуолата оройуоҥҥа ыытыллар комплекснай спартакиадаларга 9 сыл субуруччу бастакы миэстэҕэ тахсыбыта. Онтон 1998 сыллаахха үс этээстээх таас оскуола үлэҕэ киирбитэ. 1992 сыллаахха оскуола музейа аһыллыбыта. 1995 сылтан Ыллаа үҥкүлэ оҕо саас фестиваль саҕаланан сылын аайы ыытыллар буолбута. Учууталлар Далбар Хотун ансаамбыллара тэриллибитэ. 1995 сылтан социальнай-психологическай сулууспа үлэлиир. 1996 сыллаахха биологическай, химическэй кылаас аһыллыбыта. 1997 сыллаахха оскуола үбүлүөйүнэн үөрэх министиэристибэтэ сүрбэ путевканы биэрэн, уон учуутал, уон үөрэнээччи Италияҕа баран күөлэйдээн кэлбиттэрэ. Оскуолаҕа профильнай үөрэхтээһин систиэмэтэ киирбитэ. 1997 сылга оскуола хора аан бастаан тэриллибитэ. 1997 сылтан оскуолаҕа медкабинет үлэлээбитэ. 1999 сылга математическай уонна гуманитарнай хайысхаларга гимназическай кылаастар аһыллыбыттара. 1999-2000 сылларга научнай-методическай үлэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Үөрэҕин министерствотын тирэх оскуолата буолбута. 2000 сылтан оскуолаҕа «Ориентир туристар кулууптара үлэлиир. 2000 сылтан Сыдьаай оскуола хаһыата тахсар. 2002 сылтан Мүрү байыаннай-патриотическай кулууп үлэлиир. 2004-2005 үөрэх сылыгар кыра медицинскэй академия естественнэй-техническэй хайысха киирбитэ. Кэскил түһэ бырайыак өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэххэ кыттан ыччат политикатын министиэристибэтин гранын ылбыта. 2011 сыллаахха Учуутал сквера аһыллыбыта. 2012 сыллаахха республикаҕа инклюзивнай уонна дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ базовай оскуола буолбута. 2017 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов олохтообут гранын кыайыылааҕа. Весь день посвятили Светлане Петровне. Они многое рассказали, как о руководителе МО, как о бывшем нашем организаторе внеклассной работы, как об учителе, о наставнике. Лена, таптал диэн тугуй аа? Таптал диэн үөрүүнү, тапталы бэйэлэри үлэстэллэр. Эн санаа таптал диэн тугуй? Таптал диэн мин санаабар тухар кыраһыабай. Таптал диэн онтон киһи икки кыыстаах уол бэйэ-бэйэлэригэр чувствовдыы чувстволара буолар. Гражданскай сэрии геройа Хабырылла Дьөгүөрэп аатынан улууспут саамай улахан оскуолатын, Мүрү манныгы нүмердээх оскуолатын араас сылларга бүтэрбит бары выпускниктарын, үлэлээн аспыт үлэһиттэри, учууталлары, ветераннары барыгытын оскуола коллективын аатыттан оскуолабыт 105 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдиирбин көҥүллэ. Бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥэ оскуола коллектива оҕону араас идэҕэ угуйар, үлэҕэ үөрэтэр, үүнэр көлүөнэ ыччакка куорсун кынат анньан, олох киэҥ аартыгар бэлэмниир соруктаах айымньылаахтык үлэлии олорор. Ол курдук, оҕолорго киэҥ билии биэрэр уопсайа 71 учуутал күн бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьар. Олор истэриттэн икки түөлээх учуутал, 26 үрдүк категориялаах, түөрт учууталлар учууталлара, бэлиэ хаһаайыннара, аҕыс Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһиттэрэ, 26 Саха Республикатын үөрэхтээһиҥҥэ туйгуннара бааллар. Оскуолабыт 2017 сылтан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, күн бүгүн ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Бу университет ыытар олимпиадаларыгар, семинардарыгар оҕолорбут уонна учууталларбыт өрүүтүн көхтөөх кыттыыны ылаллар, кэккэ ситиһиилээхтэр. Ону таһынан Арктикатааҕы международнай оскуола спутнига буолабыт, эмиэ уопсай былаан оҥостон оҕолору сайыннарарга бииргэ үлэлэһэбит. Улууспут дьаһалтан көҕүлээһининэн Кытай Народнай Республикатын Хэйлунцзян провинциятын Фуянь уеһын үөрэҕин ситимин кытта сөбүлэҥ түһэрсэммит бииргэ үлэлэһэбит. Ол курдук 2019 сылга биһиги учууталларбыт Кытай оҕолорун тиийэннэр нуучча тылыгар уонна мас тардыһыыга үөрэтэн эрчийэн кэлбиттэрэ. Онтон харда тыл баран ити же сыл Кытайтан икки учуутал кэлэннэр биһиги үөрэнээччилэрбитин Кытай тылыгар, суругар-бичигэр кэлэннэр үөрэтэн барбыттара. Бу проекпыт инники сайдыытыгар күн бүгүн былааммытын эмиэ бигэргэтэн чопчулаан олоробут. Оскуолабыт иһигэр аныгы оскуола национальнай бырайыак чэрчитинэн цифровой уонна тылы үөрэтии сыантара тэриллэн үлэлиир. Улууспутугар эдэр учууталлар түмсүүлэрэ үлэлиир. Манна биһиги оскуолабыт эдэр учууталлара тутаах оруолу ыланнар 2021 сыллаахха Ил Дархан по адресам педагогического роста проегар кыттан грант кыайыылаахтарын үрдүк аатын ылбыттара уонна 2022 сыллаахха улууспут 25 эдэр учуутала Санкт-Петербург, Казань куораттар үөрэҕин тэрилтэлэригэр бараннар үөрэнэн таһымнарын үрдэтэн кэлбиттэрэ. Оскуолаҕа үс сүһүөҕүнэн барыта 730 оҕо үөрэнэр. Үбүлүөйдээх 2022 сылга оскуоланы 33 оҕо бүтэрбитэ. Онтон киэн туттуубут диэн иккитэ кыһыл көмүс мэдээлинэн түмүктээтилэр. Оҕолорбут бары 100% аттестат ылан үөрэххэ киирдилэр. Онтон аҕыс оҕо үрдүк үөрэххэ уонна 25 оҕо орто анал үөрэх студеннара буоллулар. Сүрүннээн Казань, Владивосток үөрэхтэригэр уонна ХИФУ араас салааларыгар ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар. Кэнники сылларга выпускниктарбыт биир кэлим экзаменнарын английскай тылга уонна нуучча тылыгар үрдүк баалларга туттараннар үөрүүбүт үгүс. 2023 сылга уопсайа 34 оҕо оскуоланы бүтэрээри сылдьаллар уонна быйылгы үөрэх дьылыгар маҥнайгы кылааска 70 оҕо оскуола боруогун бастаан атыллаан киирдилэр. Предметнэй олимпиадаларга быйыл оскуола улууска 12 кыайыылаах, 27 призердаах уонна 7 оҕобут республика таһымыгар кытыннылар. Онтон кэлин улууска бэрт тэрээһиннээхтик, киэҥ хабааннаахтык ыытыллар World Skills күрэҕэр биһиги оҕолорбут ситиһиилээхтик кытталлар. 22 сыллаахха дошкольное воспитание уонна эстетическая косметология компетенцияҕа Россияҕа тиийэ күрэхтэстибит. Улуус таһымыгар уопсайа 21 призердаахпыт, онтон аҕыс оҕо кыайыылаах буолар. Материально-техническэй база өттүн ылан кэпсиир эбит буоллахха, оскуола оҕолорун тотоойу минньигэс аһынан аһатарга үс повар, икки иһит суйааччы, икки повар көмөлөһөөччүтэ күннэтэ үлэлииллэр. Күн аайы 700-тэн тахса оҕо хаста да төхтүрүйэн иҥэмтиэлээх аһы аһаан үөрэнээччилэрбит эбиэттэн киэһэ эбии үөрэҕи быспакка ситимнээхтик үөрэнэллэр. Бу, биллэн турар, уопсай үөрэх хаачыстыбатыгар олус туһалаах суол буолар. Оскуола ис-тас өттө куруук ыраас, үчүгэй туруктаах буоларыгар кыһалланнар күннэтэ 21 үлэһит кыһамньылаахтык үлэлиир. Сыллата бэйэбит кыахпытынан оскуола иһинээҕи-таһынааҕы кыра ремоннары, кырааскалааһыннары ыытабыт. Үөрэнээччилэрбит араас таһымнаах күрэхтэргэ, конкурстарга кыттан үүнэлэр сайдаллар. Манна кэлэллэригэр баралларыгар ПАС уонна «Газель» автобустар эҥкилэ суох сүүрэллэр. Оскуолабыт тас өттүгэр бу 2022 сыл сайыныгар улууспут дьаһалтатын көмөтүнэн саҥа тимир олбуор турда уонна оскуола иннин тупсарыыга уопсайа аҕыс аҥаар мөлүйүөн кэриҥэ сууммалаах проект оҥотторбуппут. Бу проект иһинэн выпускниктар уонна коллектив көмөтүнэн оҕо оонньуур площадката уонна оскуола иһин иннинээҕи болуоссат тутуллан үлэҕэ киирэн тураллар уонна сирин тэҥнээһин, ууну сүүрдэр ситим, сынньанар сквердэр, фонтан оҥоһуллаллара былааныраллар. Оскуолабыт иитэр-үөрэтэр үлэтэ олоҕурар биэс сыллаах былааҥҥа бу манна биһиги оҕолорбутун үөрэтэбит дойдуну таптыырга, дойдуга бэриниилээх буоларга, дьиэҕэ кэргэҥҥэ киһилии сыһыаннаах буоларга, бэйэ-бэйэни убаастыырга, сыаналыырга, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилээх буоларга биһиги үөрэтэбит. Бу манна үөрэтэргэ улахан көмөнү биһиэхэ оҥороллор кылаас салайааччылара, биһи оскуолабыт кылаас салайааччылара бары үлэлэригэр 100% бэриниилээхтэр, оҕолоругар кыһаллаллар, хас биирдии оҕо тус-туспа подход буланнар оҕолорун араас улуснай республиканскай мероприятиеларга кытыннараллар. Былырыҥҥы үөрэх дьылыгар оскуолабыт ахсыс В кылааһын салайааччыта Бурцева Ольга Ивановна классный руководитель 2 диэҥҥэ кыттан ситиһиилээхтик суперфиналистар ахсааннарыгар киирэн «Самый перспективный молодой классный руководитель» диэн номинацияны ылары ситиспитэ. Бу мантан көстөр биһиги оскуолабыт кылааһын салайааччылара үлэлэригэр бэриниилэрэ, оҕолорун көр кыһаллаллара. Оскуолабыт иһинэн оҕолор бэйэни тэриниилэрэ үрдэл диэн. Бу манна оскуолабыт лидеринэн буолар Заволжская Дарина. Оҕолорбут элбэх конкурстары, мероприятиелары тэрийэн ыыталлар. Оннонтон воспитательнай системаҕа уонна үөрэх систематыгар улахан көмөнү оҥороллор. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһи оҕолорбут элбэх ситиһиилээхтэр. Көҥүл тустууга, греко-римскай борьбаҕа оҕолорбут Россия чемпион үрдүк аатын ситистилэр. Ситиһиилээх оҕолорбут сылын аайы Ил Дархан, улуус главатын елкатыгар чиэстэнэллэр. Бэйэбит баҕа санаабытынан буолар оҕолорбут ситиһиилэрэ сылын аайы элбии турдун диэн. Ааспыт үөрэх дьылыттан биһи оскуолабыт өрөгөйдөөх 105 сыллаах юбилейбытыгар күүстээхтик бэлэмнэннибит. Ол курдук былаан ылынаммыт элбэх конкурстары, элбэх фестиваллары, мероприятиелары тэрийэн ыыттыбыт. Үгэскэ кубулуйбут оскуолабыт тэрээһиннэрин сылын аайы ыытабыт. Ол курдук «Осенний урожай», оскуолабыт Саҥа дьыла, смотр песни строя, фестиваль «Ылла үҥкүлээ оҕо саас», хорошистар, отличниктар слеттара, Мүрү Баатырдарын күрэҕэ, ыһыах, туризм бу биһи оскуолабыт сүрүннүүр улахан конкурстара, фестиваллара, мероприятиелара буолаллар. Бу манна биһи оскуолабыт оҕолоро, төрөппүттэрэ, кылаас салайааччылара, учууталлар бары бииргэ үлэлэһэммит үрдүк таһымҥа ыытабыт. Кэлин кэтээн көрүү түмүгүнэн оҕо бэрээдэги кэһиитэ сылын аайы аҕыйаан иһэр. Ити түмүгүнэн буолар биһи оскуолабыт социально-психологическай службата күүстээхтик үлэлиирэ уонна оҕолорго суут-сокуон өттүн үчүгэйдик быһаарара уонна күүскэ үлэлиирэ көстөр. Оскуолабыт иитэр-үөрэтэр үлэтигэр улахан көмөнү оҥорор биһи оскуолабыт библиотеката. Кинилэр элбэх беседаны, викториналары, оҕолорго выставкалары тэрийэн воспитательнай система биир тутаах хайысхатынан буолаллар. Уопсайа оскуолабыт иһинэн 10 эбии үөрэхтээһин педагога үлэлиир. Кинилэргэ эбии киирэллэр алта физкультура учуутала. Кинилэр бары холбоон 18 кружок секция ыыталлар. Бу манна оскуолабыт 200-тэн тахха оҕото сылдьаллар. Оскуолабыт иһинэн школьнай спортивнай клуб үлэлиир. Аата Чолбон диэн. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһи оскуолабыт оскуолалар икки ардыларынан күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылан иһэр. Уопсай спортивнай көрүҥнэринэн биһи оскуолабытыгар искусство кэрэ эйгэтигэр үөрэтэр оскуолабыт хора. Бу маны тэрийэн, салайан ыытар Парников Василий Степанович. Кэнчээрэ Самолоттан 1970 кыллаахы Мүрү класса оскуолата тэриллибитэ. Онтон 86 сыллаахха бу Мүрү первый оскуолатыгар көһөн кэлбитим. Онно Басимлеккаттан кэлбит оҕолорум баар буоланнар ансамбль салгыы үлэлээбитэ. Таҕыты кэлин кэлинэргэ бу республикаҕа «Музыка для всех» диэн проект Михаил Ефимович Николаев проегынан үлэлии олорор. Ити проекка биһиги Хараманны кыттан, кыттан кэлбиппит. Быйыл аҥардас, быйыл аҕыс сыллаах Бу музыка проега үлэлээбит түмүгүнэн биһиги оскуолабыт хора Кэнчээри ансамблы кытта гран-при буолла. Так, ону таһынан «Главная песня Родины» диэн республиканскай школьнай хордар күрэхтэрэ сылаайы буолар. Онно биһи бу уонта тахса сылы быһа бастаан кэллибит. Былырыын Усташай хор гран-при буолбута. Средняя хор первый степень лауреат буолбута. Так, онон биһиги син бу бүтүн оскуоланы бу Кэнчээри ансамбллаах оскуола уонна бу биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин оскуолаҕа хайаан да хор хор бар булуохтаах уонна быйылгыттала оскуола хайаан даҕаны гиим ыллыахтаах диэн дьаһала тахсыбыта. Онно олоҕураммыт бу Кэнчээри ансамбль базатыгар оскуоланы бүтүннүүтүн ылатар сыаллаах үлэлии сылдьабыт. Кэтигирдик бу хоровой искусство диэн оҕону сүрдээҕин түмэр, оҕону кэрэҕэ сырдыкка ыҥырар, мунну буопсанаттан ыраас дуолаах киһи ыллыыр, ыллыыр киһи дууһата араарар, онон бу оҕону эстетическай өттүнэн, духуобунай өттүнэн иитиигэ сүрдээх улахан оруоллаах көрүҥ буолар. Ол иһин даҕаны бу биһи президент Путин ити көрүҥү сайыннарарга дьаһал таһаарбыта саамай сөптөөх. Оны хайҕаллаа дьыала диэххэ. Өссө биир киэн туттар хайысхабытынан буолар биһи оскуолабыт военно-патриотическай клуба. Кини 2007 сылтан үлэлиир. Военно-патриотическай клубпутун тэрийэн, хаҕалаан үлэлэппитэ биһи оскуолабыт киэн туттар учуутала Андросов Николай Семенович. Военно-патриотическай клуб Мүрү сылын аайы республиканскай Россия таһымыгар кыттар. Ол курдук былырыҥҥы үөрэх дьылыгар Снежный барс күрэххэ республикаҕа биһи оскуолабыт хамаандата иккис миэстэни ылары ситиспитэ. Билигин кулууппутун салайан илдьэ сылдьар Николаев Александр Александрович. Ити курдук гражданскай сэрии геройа Гаврил Васильевич Егоров аатынан Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолата өрөгөйдөөх юбилейы көрсөргө бэлэммит.